Semáforu sira iha kapitál Dili balun la funsiona kuaze fulan neen liu ona, maibé parte kompetente seidauk hadi'a. Daudaun ne'e, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre kontinua halo monitorizasaun ba utilizadór transporte iha kapitál Dili, nune'e labele mosu asidente tráfegu no engarrafamentu iha tempu lorokraik no oras servisu nian. Nune'e DNTT alerta ba motorista sira atu kumpre sinais tránzitu ne'ebé iha, nune'e labele fó impaktu ba ema seluk nia vida, liuliu utilizadór zebra cross. DNTT mós ameasa sei blokeia dokumentu motorizada no karreta ne'ebé motorista sira utiliza hodi viola beibeik lei Kódigu Estrada. Maibé tuir observasaun GMN, semáforu balu iha Dili laran la funsiona, nune'e fó ameasa ba ema la'o ain sira no motorista sira hadau malu dalan hodi bele halai uluk. Kondisaun ida-ne'e akontese iha semáforu diresaun Balide, Caicoli, Colmera no seluk tan. Sinais tránzitu ne'ebé mak la funsiona kuaze kleur ona no seidauk iha manutensaun ba semáforu hirak-ne'e. Iha sorin seluk, Diresaun Nasionál Transporte Terrestre aplika infrasaun sira tuir Dekretu-Lei númeru 6/2003, kona-ba Kódigu Estrada iha artigu 76, regula espesífika ba motorista no kondutór sira. Maibé la kria kondisaun ligadu ho sinais tránzitu sira iha Dili laran, liuliu semáforu balun la funsiona ho di'ak. Jacinto Fuca, GMN.